Pertempuran Kadisiyah terjadi pada tahun 636 Masehi antara pasukan muslim yang dipimpin oleh Sa'ad bin Abi Wakas melawan Kekaisaran Persia Sasanid di bawah Komando Rustum. Lokasi pertempuran berada di dekat Sungai Eufrat, wilayah Irak saat ini. Pasukan muslim, meski jumlahnya lebih sedikit, berjuang dengan semangat tinggi dan strategi yang matang. Pertempuran berlangsung selama empat hari, dengan cuaca, debu, dan medan yang berat menjadi tantangan. Pada hari keempat, pasukan muslim melancarkan serangan besar yang menyebabkan Rustum tewas. Kemenangan ini membuka jalan bagi penaklukan ibu kota Persia, Stesiphon. Kadisiyah menjadi titik balik penting dalam penyebaran Islam dan runtuhnya kekuasaan Persia di wilayah tersebut. Semangat dan keyakinan teguh menjadi kunci kemenangan besar ini. Jangan lupa like dan subscribe agar lebih banyak lagi video yang bisa kami tayangkan. Terima kasih.